ya leo, ribaliya e mwananyasi, mwana dhahabu Ahmada Udjiso, ridje rimtowe wo ukumbi. Baada ya yapvo, rikana toma ukaya, e mabwana harusi wadjisao, madjisao lola, watrendelwa ni ma Mwanaheri, na ma Muhamadi, na ma Medi, waribelilia nyandzo, na mahaba, na ufwaria, na mastehi. Baada ya ze nyandzo izo zidungana na ensemble mbili, na riali zihwi 20, ndele pambo. E mabwana harusi wahatru, waribelilia udja waone bibi harusi wahao. Ndrongoo zidjisao zalingana nanyi, nasi karidjakaya malaba usiku hama leo, ziudjisa bo ma Mwanaheri, pvwadzima wananyu wontsi pia, Mnyezi Mungu nadjaanlie ridje djau sontsi, rimilie wanaume wahatru, ha wandru djano djuwa. Insha Allah. Uwo ndo mrondo wahe mabwana harusi watukufu. Apvaha inu ngarindo mrondo wahe famiyi yahe bibi harusi no wadjomba ne mazemedji. Ngwadjodjuwa udjipanga wo winyi hali wadjo udjipanga. Sawa wo wanashe wahangu wa konseni ngwatrendeo, no wa konseni wa sibonsi, ye mazemedji, yo wadjomba, piya, wanaumahe, eni mndru andzo yende, undo mrondo wahao, apvaha inu ne mzaze, yatrende, ngeri djeri lindie watoto, ngwadjo kandza wazine, apvaha inu, ika mrondo wo uhisa. Lidjeri lidje. Thank you. Usiku. upande wahe zehali. Djuwa wahima, wala dhiri, djuwa hima. Marahaba. Wanu ndo wananya, no wandzani, no udjamaa. Woyi mwana Umilheri Muhamadi, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 5000 francs. Rejeza. Mama Abdar Rejeza. Mama Abdar Rejeza wa mwana. Ewa, apviye makameramani kwadjaka hashiri. Tsimwambiyani ukaya unu ndo unanya no wandzani. Oyi mwana Umilheri Muhamadi, haka udja yasunguwe mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi mwana Zahara Mbaye, haka udja yasunguwe e mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi Kalathumi Ahmada, haka udja yasunguwe mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi Yazidata Ahmada, haka udja yasunguwe mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi mwana Raudha Twahiri mwanama, ena pvone, haka udja yasunguwe mwananya ha billet ya 10000 francs. Oyi mwana Ndjuza Hudjati, ngamdjo djandja unyontsi, haka udja yasunguwe ye mwananya. Wala thambe mapesa. Ha billet ya 10000 francs. Mwana Ndjuza Muhamadi Hudjati, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 10000 francs. Oyi mwana Aisha Swalihi, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 20 euros. Oyi Fatumia Umara, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 10000 francs. Oyi Juliette Umara, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 10000 francs. Oyi Swafwata Mbaye, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 5000 francs. Oyi mwana Kamaria Mbaye, na pvone, haka udja yasunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi Mwanuru Muhamadi, ndo mshe hangu Djiso na Tunge, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 5000 francs. Oyi mwana Nathalie Musa, ngazidjo mhundrani nyontsi, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 5000 francs. Samahani ba, e usomo, katsushinda yamba ze ndrongoo ye namna ya ladhimu. Oyi mwana Bukaria Hamada, mwana mama makini na pvone, haka udja yasunguwe mwananya, ha billet ya 100 euros. Oyi mwana Halima Mwandjie, unu ndo unanya toujours, haka udja yasunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi Marunda Madi Mahashimu, haka udja yasunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Shamilata Shakira, samahani, ari mama Shamilata, haka hudja yasunguwe mwana hahe, ha billet ya 10000 francs. Oyi mwana Sumai Hata Saidi Manga na wapvone wana, haka hudja yazunguwe mwananya, ha billet ya 10000 francs. Oyi Nasmata Yusufa, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi Fatumia Umara, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 10000 francs. Oyi mwana Hadidja Mhadju, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mama hangu, mama Mwanaisha Udjiso, na pvone, ngodjo imilio wana no wadjuhu, haka hudja yazunguwe mwana hahe, ha 5000 francs. Oyi mwana Aminata Saidi, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Djahia Mdauhoma, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi Shamila Mohamed Shakira, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 10000 francs. Wanu nde wadzadze majirani mema, mama hatru, mama Shabani. Haka hudja yazunguwe mwana hahe, ha 5000 francs. Oyi mwana Nathalie Swefu, yena wapvone, ngamdjo djadja unyontsi, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Shamsia Muhamadi wa Djau, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Fatima Muhamadi Naswiri, jirani mwema, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 25000 francs. Oyi mwana Florini Muhamadi, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi Zainaba Mmadi, haka hudja yazunguwe mwana hahe, ha 10000 francs. Oyi mwana Simama Bakari, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 20 euros. Oyi mwana Thuwaiba Muhamadi, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 10 euros. Oyi mama Djanfari, mwana Siata Swalihi, haka hudja yazunguwe mwana hahe, ha 50 euros. Oyi Ntsohole Djawabu, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mama Nuru, yaani Madame Seda Adamu, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Muharimu Udjiso, Muhadji Udjiso, mwana mayi na pvone, haka hudja yazunguwe ye mwananya, ha 15000 francs. Oyi mwana Zalfata Msahazi, ngazidjo muhundrani nyontsi, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Ena wapvone. Wanu ndo wananya, toujours, ngazidjo muhundrani nyontsi, kangwapvendze. Oyi mwana Zakia Muhamadi Swalihi, mwana maana pvone, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 2000. Na wapvone, oyi mwana Hafsa Muhamadi Swalihi, mwana maana kena baraka, ngazidjo muhundrani nyontsi, haraka kangwapvendze. Haka hudja yazunguwe mwananya, ha 3000. Oyi Madame Chebli, haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Na wapvone, mazimedji wadjisao, ngarimwandzaoni, oyi mwana Ashfati Ibrahima Shezani, yaani Madame Jacques, haka hudja yazunguwe shimedji wahe, ha billet ya 15000 francs. Oyi mwana Salima Ali wa Hamada, ulio bibi harusi leo pvahe. Haka hudja yazunguwe mwananya, ha 5000 francs. Oyi mwana Laitha Mhadju. Samahani. Oyi mwana Laithani Mhadju, haka udja sunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Mzuhali Swefu, mwanama na pvone pvahe, haka udja sunguwe mwananya ha 5000 francs. Yena wapvone, unu ndo unanya toujours. Oyi mwana Hindata Muhamadi Mwema, haka udja sunguwe mwananya ha 5000 francs. Wanu ndo wana wadjisao ndrongo ndjema, ngazidjo humhundrani nyontsi yeka Mngu apvendze. Oyi mwana Rahima Shakiri, haka udja yasunguwe mama hahe ha 5000 francs. Unu ndo unanya, no wandzani, no udjamaa ya utsilawe. Oyi Maulida Yusufa, ikao yi bibi harusi wa pvili, na pvone, haka udja sunguwe mwananya ha 15000 francs. Oyi mwana Sinina Ahmada, haka hudja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Wanu ndo wadzadze madjisa ulowoza. Oyi ma Muhamadi Mdrume hangu na tunge, haka udja yasunguwe e mwana hahe ha 5000 francs. Oyi Sakina Muhamadi Dzahadju, haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Yumrati Mwambiwa na wapvone, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Yena wapvone, oyi mama Manswifa Mdrume hangu ni mwandzao hakuyu, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Wanu ndo wadzadze madjisa ulowoza. Oyi ma Muhamadi Mdrume hangu na tunge, haka udja yasunguwe e mwana hahe ha 5000 francs. Wanu ndo wananya wa bi harusi, oyi mwana Tuma Inosa, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi Sakina Muhamadi Dzahadju, haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Yumrati Mwambiwa na wapvone, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Yena wapvone, oyi mama Manswifa Mdrume hangu ni mwandzao hakuyu, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mama Nadjimu Djiso, wanu ndo wadzadze. Haka udja yasunguwe mwana hahe ha 100 euros. Oyi bebe Muhamada Muhundini, haka udja yasunguwe mwananya ha 20 euros. Oyi mwana Kadathumi wa Karani, haka hudja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mama Nadia Mahamudu Djae, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Yena wapvone wana, ngazidjo humhundrani nyontsi pia, eka Mngu apvendze. Oyi mwana Rahamia Mhadju Djiso na tunge, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Ngazidjo humhundrani nyontsi, eka Mngu apvendze. Oyi mwana Rasimi Amiraji, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi Mari Ibrahima pvanu dju ya Itsandraya, haka hudja yasunguwe mwananya ha 10000 francs. Oyi Raada Imbaye, yanu nde mazimedji wadjisao walozao leo, haka udja yasunguwe shemedji wahe ha 5000 francs. Yena pvoni pvahe mama Ashiraki mdrumshe hatru rimwandzao wakairi hana dolari. Haka udja yazunguwe shemedji wahe ha 5000 francs. Oyi mwana Hadjira Hamada, haka udja yazunguwe mwananya ha 10000 francs. Oyi mwana Naima Muhamada Mwinyi, ngazidjo mundani nyontsi, haka udja yazunguwe mama hahe ha 10000 francs. Oyi mwana Simini Bakari Udjiso, mwanashe wangu, yena pvone, haka udja yazunguwe shemedji wahe leo, ha billet ya 100 euros. Oyi urango hakimu na tunge, haka udja yazunguwe zuki wahe ha 15000 francs. Oyi mwana Tidjara Mwema na kena moyo, haka udja yazunguwe mwananya ha 5000 francs. Wanu ndo majirani wema, oyi mwana Swafia Abdul Karimu, haka udja yazunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi nde mdzadze Ulozo mwana Fatumia Hamada, haka udja yazunguwe mwana hahe ha 100000 francs. Oyi mama Zalfata Muhamad Aziri, haka udja yazunguwe mwana hahe ha 5000 francs. Oyi mwana Huwailata Mwandjie na tunge, haka udja yazunguwe mwananya ha 10000 francs. Wanu ndo wananya no wandzani no djamaa na wapvone, oyi mwana Nasabia Hasani, yaani Madame Madia Jao, haka udja yazunguwe mwananya ha billet ya 50 euros. Oyi mwana Hadidja Jao ulio Maben, haka udja yazunguwe mwananya ha billet ya 50 euros. Oyi mwana Miriamu wa Saadi Saidi mwanama na kena baraka, ngazidjo mundani nyontsi, haka udja yazunguwe mwananya ha billet ya 50 euros. Oyi mwana Asha Abdala na kena moya home, ngamdjo dja djau nyontsi yeka ngwapvendze. Haka udja yazunguwe mwananya ha 10000 francs. Oyi mama Faina Uziyo ya Mitsamihuli, haka udja yazunguwe shemedji wahe ha billet ya 5000 francs. Oyi Mariama Hasani, mdrumshe hangu na tunge, haka udja yazunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Swema Taha Budu, ulio mama Yasmina, haka udja yazunguwe mwananya ha 15000 francs. Na pvone pvahe, oyi mwana Najati Udjiso mdrumshe hangu na kena mo, ngazidjo mundani nyontsi, haka udja yazunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi Madame Fardati, Farjati, Madame Mama Faiz, samahani, Lyon, haka udja yazunguwe ye mwananya ha 50 euros. Oyi Madame Hassan Ali Madi, wilaya Mitsamihuli. Haka udja yazunguwe ye mwana hahe ha billet ya 50 euros na mbere ya dhahabu. Oyi Zainaba Maulida Itsandra mdjini, haka udja yazunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi Aisha Madame Hashim Itsandraya, haka udja yazunguwe mwananya ha 15000 francs. Samahani, hari Zainaba Maulana, Itsandra mdjini, haka udja asunguwe mwananya ha 15 000 francs. Samahani, ba yo usomo, bese pvanu, e mapesa ngayo mendji, katsudjuwa izo yafanyao. Madame Hassan Ali Wela ya Mitsamihuli, haka udja yasunguwe mwana hahe, ha billet ya 50 000 francs, na mbere ya dhahabu. Oyi mwana Zarati Hassani. Haka udja yasunguwe e mwananya, mwana Zarati Hassani uliyo bibi harusi pvanu leo. Haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Hadija Saidi, haka udja, mwana Hadija Saidi Hamidu. Haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Yena pvo ne wana, ngazidjo mhundrani nyontsi, yeka ngwapvendze. Oyi mwana Natasha. Oyi mwana Natasha Saidi Abudu. Haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi nde mwana ma Mwafaka Mmadi uliyo Mafaharia. Haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Heri Himidi na wapvone, wanu ndo wana, haukaya mwana Heri Himidi, oyi nde mwanamshe wa bwana harusi, haka udja yasunguwe mama hahe, ha billet ya 10 000 francs. Oyi Fauzia Swalihi Mayot, haka udja yasunguwe mwananya ha 10 euros. Oyi Mariam Ali Wabudu, haka udja yasunguwe mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi Mari Ahmada Mumini, haka udja yasunguwe Itsandra mdjini, samahani, haka udja yasunguwe e mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi Mariam Ali Wabudu, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Oyi mwana Djumwa Mwinyi Udjiso, mdrume hangu na pvone, haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Mwana Djumwa Mwinyi, mdrume hangu na pvone, haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Oyi ma Abi Maulida Mwinyi, haka udja yasunguwe e mwananya ha billet ya 5000 francs. Oyi mwana Shamrata Mbaye wa Habudu Amwandze na wapvone, wadjo udja djau wontsi kangwa wapvendze. Haka udja yasunguwe e mwananya ha 5000 francs. Samahani, haukaya e mwana wetsi mnika mapesa yayandzihe, no kadjasoma e mwinyiyo. Tambia Ibrahima, mwanama natunge yapvone, ngazidjo muhundrani nyontsi, eka Mngu apvendze. Haka udja yasunguwe ye mwananya, ha billet ya 10 000 francs. Irohe, haka udja yasunguwe ye mwana hahe ha 10 000 francs. Ibrahima Zahajuyu, haka udja yasunguwe mwananya ha 10 000 francs. Oyi Fahamwe Ibrahima Zahaju, haka udja yasunguwe mwananya ha 10 euros. Oyi Zaharia Mmadi Bwenidi, haka udja yasunguwe mwananya ha 15 000 francs. Oyi mwana Haika Haji, haka udja yasunguwe tati wahahe ha 5000 francs. Oyi mwana Hadidja Salim Marseille, haka udja yasunguwe mwananya ha 10 euros. Ewa, samahani. Wanu ndo wananya wa mwana Fatumia. Oyi mwana Hadidja Salim Mandza ya Mbude, haka udja yasunguwe mwana hahe ha billet ya 10 euros. Samahani, yari 100 euros. Oyi Mariata Iburwa Mlali, ya Mbadjini Marseille, haka udja yasunguwe ye mwana hahe ha billet ya 100 euros. Wanashe wahe Banati Mkwaju Shamasiwa, waka udja wasunguwe mwana hawo ha 150 euros. Oyi Yasmini Hamidu Djongwe ya Mbude, haka udja yasunguwe mwananya ha 20 euros. Samahani, ba ye mwana woyi ngutsosoma wandru bahi sha katsudjuwa wao wandru hindrini. Ari mwana Asmini Mhadju, samahani, mwana Asmini Mhadju Djongwe, Hamidu Djongwe ya Mbude, haka hudja Marseille, yeshi Marseille, haka udja yasunguwe mwana hahe ha 20 euros. Wanu ndo wadzadze toujours, oyi mwana Fatima Hamada Mkudu, Marseille. Batsa ya Mitsamihuli, uyeshi Marseille, haka udja yasunguwe mwana hahe ha 30 euros. Oyi mwana Hanifa Djongwe ya Mbude, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. Wanu ndo wadzadze, oyi mwana Umilheri Mitsamihuli mdjini, haka udja yasunguwe ye mwana hahe ha 50 euros. Oyi mwana Saltuna Saadi, mwanama na pvone, haka udja yasunguwe ye mwananya ha 5000 francs. Mwandzihe mwana Saltuna Saadi, haka udja yasunguwe mwananya ha 5000 francs. DJ Vuriza. Oyi mwana Simini Muhamadi Shimedji Mwema, haka udja yasunguwe ye mwananya ha 10 000 francs.